Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, aijja kessú hotá hoiyum. Ji, Bangladec muhajir kemor mazé endilla Mog bagi logore lagaiya endilla gura fuaindor uniform ókkol dase endilla besa kina goredde dehá zar. Ar dase endilla Rohingyar fuain ókkole, Rohingyar zonom ókkole inore dase gaa diyare ekka dikka beradde dikir. Tóile yián buzi no faridde, ó Rohingya koum, aññí yó oniyó buzibólla buli. Ki añára nizore nize bodolibólla toiyar nái né ki? Aijja ze zalem buddhise añárare zulum goijje, añárare genocide goijje, añárare Arkanor zobinottún duñraiyé, Bangladec muhajir kemor mazé terfalor sáni bacár mazé endilla añárattú zindigire guzara forer. Ek biyóitta bacár mazé deraitta tinaitta bacá accíl de, gór accíl de, bagan accíl de, bariza accíl de, endilla Rohingyar zonomore aijja ek biyóitta bacár mazé ekkán terfalor thampur mazé dase mui doonore dase zindigi gora far. E Mog bagir tuáñra dase endilla logore lagaiyare, Mog bagir uniformor logo ókkol lagaiyare, Mog bagir voter logo ókkol lagaiyare dase tuáñra endilla Bangladec muhajir kemor mazé endilla horor bebsa ókkol goredde dehá zar. Tóile inottún bon óibolla de ar bon goríbolla añára tamam Rohingya zatiye kucíc gorí faron sa ar kucíc gora foribó. Tuñí zodi Rohingya zonom óiye de óite gele, tuñí zodi Rohingya hoó de íbar zonom óiye de óite gele, kessú Rohingya dase Rohingya no hén hoitó sa, añára hontú Rohingya accíl de, añára Rohingya no, en hoi ar hodún endilla hotá ókkol hoó de dehá zadde asé bar halotor mazé. Tóile e manúic inore héndilla cótor mazé ancto zon manúic inore, cótor mazé fañs zon manúic inore añárattún mithai faron sa, añárattú geçit doriyare dase héndilla immikka gorí rakí faron sa. Añára Rohingya zatir community ókkolottún, añára Rohingya zatir endilla organization ókkolottún, añára Rohingya zatir dhaktor, mastor, ulama ekram ókkolottún, nojuwan ókkolottún. Tóile acá gorí endilla halotore age zaiyare onora Rohingya koume dase bule goittó no diba de ar nize no gorim buli. Tóile onora Bormar halot fúnor, Arkanor zobinor halot fúnor, endilla coktor, inor mazé endilla Bormar military hókumote endilla zalem buddhis ibare hondilla goriyare maredde, endilla hospital ókkolot dua. Ekkuare dase, mithai feledde asé, endilla beca beci zalem buddhis, Mog bagi ókkol, ene jahannamor mazé giyé de asé, endilla dase, Mog ókkol dase, Rohingyaye, Rohingyar hañdar, sukor fanir ar dhok óle accíl, Mog ibar dhok sára dase endilla boni giyé de onorar só. Rohingya tinaro endilla saidda bol giya goriyare dase itara zulumor cikar óiye. Tóile Allaye dase bekkún óde óde zalemor di zalemor áta gora fadde dekór onora deki zodde asé. Tóile aró endilla kessú hotare loiyare camil óiyum de ki buli hoile, aijjó kessú kessú hotá ókkol fúna zadde, endilla tonzim forok gora gori, guruf forok gora gori, endilla hálot loiyare dase, social media mazé dase kessú manúic ókkole dase foigam ókkol dibálla buli kucíc goredde asé. Tóile meherbani gorí aññí utarare mana gorí de ze maincé niki endilla guruf forok gorí gorí, tonzim forok gorí gorí Rohingya koumore duk dór. Manúic inore hoiyum de ekdom endilla awasore bon goríbolla kucíc goríba. Ze awasor zoriya Rohingya koume zulum fa, Rohingya koume duk fa, Rohingya koumottún uja ko, Rohingya koumottún ujor. Endilla hálotor honottor mazé añárar nizor nizor elamottú foigamore no diyum buli acá gorí. Tóile Allah Rabbul Alamine añára tamam Rohingya zatire ek ói ar Arkanor zobinor hókore loi faribólla, ar hókkan zendilla gorí lowa forer, héndilla gorí loibolla kucíc goríbolla, ar héndilla ze thaimor ze wok óiye, e wokto yiánore dase zai no goríbolla buli añára Allar hañsé dua goríyum. Allah Rabbul Alamine dase añárar yiánor mazé rahámote dakiliyare dase sokina nazil ói, Allah Rabbul Izzote añárar dase e hamor mustokbolor kamiyabi baçá faibo de yiánore añí acá gorí. Hár uggúa ulamaye keram, hár uggúa daktor mastor, hár uggúa nojuwan, hár uggúa mar maa baf, Rohingya mozlumor maa baf, añárattún yiánore pecan gorá furú de honnán. Tóile añí ful bicanot tákiyareyó, ful baganot tákiyareyó, héndilla tin tala bildingor uore tákiyareyó, 20 tala bildingor uore tákiyareyó, héndilla házar kulor malek ói baziyó, héndilla Allar hókum liyare Azrail alaihissalame moutor fiyala loi aibó de, moutor fiyala ibáre rod gorí no fariyum de, moutor fiyala ibá hár wokte zonottú ki za foribó de, yiánor dase añárattú dorore, thorofore, imanor sáte rakíyore añárattú Arkanor zobinore mehénot gorí faron sá. Yáto tuñí Rohingya Kiristan ógoi, yáto tuñí Rohingya falana ógoi, yáto tuñí Rohingya Musolman ógoi. Añárattú to bekkúnottú zoburo duniya yián to, duniya yiánottú to añára loi zaibou goi. Tóile añárattú hoddilla gorá foredde Allah wala mubin bonibólla buli añárattú héndilla Allar ham goré ókkol, Allar ham no goré ókkol, Allar hamoré dase, héndilla thukuré ókkoloré, Allar ham goré ókkolé dase, hondilla goríyaré dase, ijjoti ehtaram loi, héndilla muhabbotor nozoriya loiyaré dase, héndilla nozorbondir mazé raká foribó, nozorbondir mazé ana foribó, héndilla halotoré añára nizottú nizottú dase e kamiyabir rucónoré dase silsilaré dase jari goron sá. Tóile etolla hoiddé falana guruf, dasana guruf, iínoré dase no hoibólla ar no tulibólla. Tóile héndilla falana tonzimor, falana gurufor manúic uggúaye héndilla goijjé, íba fura tonzimor uore, fura gurufor uore, fura koumor uore loi zaiyaré añára dase dhábba ganoré no felon sá. Tóile yiánoré sisai gorí sai, ki óiye de, ki no óiye de, yiánoré héndilla sóiyi Rohingya koumor uore dase zulum ódde, yián Rohingya community, Bangladesh muhajir kemor báiyainde, bóinainde, murubbi ekram ókkole, ulama ekram ókkole, héndilla nojuwan ókkole dase e faisalaré loi fare falla. Añára baár decóttu, Saudi Arobottún, falana decóttu, dasana decóttun, héndilla na fusóinna, na tafaikka abasoré deongano, yián munasib no dokomor. Tóile hétolla hoiddé. Tóile aijja kessú héndilla noya hotá hoiyum de honnán. Héndilla añí amanor sáte zodi kessú golti asé de óito gile nizor personally, yáto uitar hókolla, itar falanalla, héndilla kessú hotá hoiyí de óito gile hotá híinoré dua kinoiya, ekkán ekkán boisoré dase rengit tiya, 2000 tiya, 5000 tiya diyaré kini loiyaré, héndilla dua lan tan goríbolla buli, ar career-or uore bóle ki goríbolla, ol uthaibolla buli, tará kucíc gorédde asé, héndilla hodún maincé. E manúic íne héndilla maincóttun Malaysiar zobinor mazé 2000 rengit tiya di, 1000 rengit tiya di, añár hotá ókkoloré dase kiner hoódde fúner. Ji, añí Ruáingga koumolla buli nizor doulot beca beci furai di asé, baade yó sombole horai no fari, cóoror maze mojburit fori, héndilla asé, ódode Ruáingga koumor báiyaindor asé uddár goríbolla, héndilla dhoilla bodhoilla halotor maze kessú fura fuisár dase lenden óiye de héçe kessú hotá fua giyé de, e hotá inore dase héndilla ki, 2000 ringgit, 1000 ringgit fuisá di diyére kinor hoddé fún. Tóile añí nize ek somor maze mojburit foijjílam de uggwá Amerikar báiyottú dase nizor personally dase estemal goríbolla uggwá Amerikar báiyor hañsé dase añí ki óilam, muhtas óilam, bái bái dase añáre fura goijjíl. Tóile yar baade añí háibolla buli, añár mojburilla buli, añí honó uggwá báiyottú dase ki noó, inor maze camil noó. Ar héndilla ze manúic niki, héndilla tura 400-500 fuisá re dase añáre kalar banaiyaré dase, añí fuisá di félaiyum de yiánor uore entezar no gorí, héndilla dase ki goijjé, héndilla hodún, ar hotáre dase onoráre social mediar sáte fúnaibolla buli kucíc goijjé, tóile thiañ loiyaré kiniyaré, tóile manúic hínoré, manúic híbare añí ekkale héndilla modot goijjílam de, tar family só héndilla modot goijjílam de, hétolla añáre dase bái híbaye fuisáre dil de, ar fuisá hín dase añálla buli estemal goríbolla no, añálla buli estemal goríbolla no, héndilla uggwá ódde Ruáingga zonomor bái, Malaysia ma duk fadde, Malaysia ma aiyére hái no faredde, héndilla dalalottún surai ani baade honókka rasta nai de, héndilla halotor maze dase ekkán halotor mojburi. Tóile híanoré dase loiyaré, 1000, 2000 ringgit thiañ diyaré, mor hotáre kiniyaré, tóile utte dase mor hotáre biccé. Tóile alhamdulillah, yiánottú dam asé de yián buzá giyé, ar hotáre zodi héndilla besiyaré, te ki gorí faredde óite gile, yiánor maze te kamiyabiré hásil gorí faredde óite gile, goro goro osubida nai. Tóile in añí hár thaimor maze Ruáingga koumor muúntu clear gorí di kiyólla buli óile sóiyi buzí faribólla. Tóile dua goríyum, duar sáte tákiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.